Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni pvlaqcè nònggùn lu shvlám Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 14 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø shvlv́m wàí Yesu nvng Betsabu tiqni taq Yesuí mvá tiq gǿ kèní mvá cáng tiq lòng lu ngòe. Cáng lúshìá mì kvt mvá gǿ nø kà shø̀n lú ngì vsvng loksokrì nø dá dv̀ng wae. Iwe tiqmaqí angí nø cáng goqkv́m pè Betsabu nònggùn kèní cáng lu ngòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløtnò sórí muqlàng kèní shálv́m mvshv́rpvrá tiq lòng dètv̄nshà wa røtshìe. Angmaq nøt vdùng dvda mò rì angí sháò rvtnø angmaq svng yadø a lòe. Ang nø ang vpoke we móngdàn kà móngdàn ínìgø vcatnv̄me. Angmaq nø angmaq vpoke we vsvng kàrvp ínìgø vcatnv̄me a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkàngpèí dvkv́m we taq ngà nvng tiqdø màvl gǿ nø ngà nvng màpǿ wae. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng màdvkømvm gǿ gø dvkangshú íe wae. Vkàngpè Yesuí nø nv̀mchv̀ng gø lvdøvm dø rvgaq chv̀ng gø laq vnanshì ra dø wá lú nòe. Nònggùng kùngà v̄le wa lòng svng nøngmaq ká mìe. Inìgø vkàngpèí nø ang jór dvgùng pùngbàng svng zarì dvshà mvhøt vhǿ mò rì mòngzø̀l lòng lúnlv́m dvpvt lá ngò lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Ring we vmíng vkv́ng vl rì dvrá shvrarì mvgàmrérì vdùng taq mø̀í dø ang di we tvrà taqø vhǿ mò we daman vsvngrì dvpvt vjú zí lúnlv́m dvpvt lè íe. Vkvt dø í we gv̀mlarì svng kayv́ng kèní lú nò ma wa røtrà dvdvmrà íá mì. Vkàngpè svng vtù vrèshúrì í mv̀ng nø wejó nònggùng kùngwà nø cángpèò nònggùng kùngwà taqkèní waò we íe wa dvda mòe. Inìgø màshvla lòng svng màshvla lòngí kadøwa lúng lvngutò nìma wae. Kàshvbóng nv̀mcì tiqbø nø angshí svng èyà ngò weí shá lúnshìe. Wepà dø cúnshaqì lòng kømcøp lùng nvng shèl lòng shvngbe svng bǿn dvzv́r lòng gø Gvray Gvsvng yv́ng kèní wa di we íe. Màrv́m màrá lòng vgv̀ng vkang lòng mvwv́mshì lòng yarì nø Satan pè yv́ng kèní di lòng íe. Nøngmaq kaq svng nøt vtøp dvzv́r lòng mvcíng mvrv̀l dvzv́r lòng nø Sataní tiqlvng màle Gvray Gvsvngò gá lòng vdùng taqø Gvray kaq laqap núngshì ra dø dvtan wásháòe dvzv́re. Vsvngrì nø Gvray Gvsvngò ang bø̀ng svng vchà ngì taqsórí mvzànrì dvbungsháìe. Mvdøng mvman dø wulaq bv̀nlì rì wásháìe. Dvshà vsvngrì kaq svng lù ngìe. Nídvp vsvngrì kaq svng dvcìku shvngø̀mréku vgámsháìe. Wervt nøngmaqí werìò angshí angwvtrì svng shvlá wacè gùn dvtøplv́m dvpvt gvzà vchaknge. Yadø í rìí nø tiqdá vsvngrìò gønshaq svng roqga rae ma. Vsvng ang dvgùngrì svng vpǿ shvringa lúne ma. Mòngzø̀l lòng nvng vrv́m vrá lòng svng jø̀ngjǿng ni tvnúngaqe ma wa we røtkàrì mvdv̀mø mvdø̀ng tvnùng we taqø Gvray Gvsvngò gvcvt nvng Satan pèò gvcvtrì svng shvlá wa rvdoq rvwv̄n lúnlv́m Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we shedǿ mì we mòngkà íe. Shvngbeí Vkàngpè mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.